Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün senin için hazırladığımız kaynakları masaya yatırıyoruz ve konumuz Slovakya. Elimizdeki materyallere şöyle bir bakınca, bolca ansiklopedik bilgi, ülke profilleri ve çeşitli tanıtım metinleri görüyorum. Bizim görevimiz de biliyorsun tüm bunları bir araya getirip Slovakya'yı, o bilindik Çekoslovakya'nın diğer yarısı klişesinin çok daha ötesinde anlamak. Hadi o zaman bu konuyu bir açalım. Bakalım dağları, çalkantılı tarihi ve Tatra Kaplanı lakabıyla bu ülke bize neler anlatacak? Bence konuya girerken söylenmesi gereken ilk şey haritadaki yeri. Bu çok önemli. Slovakya sanki Avrupa'nın tam kalbine, böyle stratejik bir noktaya yerleştirilmiş gibi. Düşünsene komşuları Avusturya, Çekya, Polonya, Macaristan ve Ukrayna. Bu konum tarih boyunca hem bir lütuf olmuş hem de bir lanet. Ülkenin bütün hikayesini anlamak için bu stratejik bir o kadar da sıkışmış coğrafyayı aklımızın bir köşesinde tutmamız lazım bence. Çok doğru bir başlangıç noktası, kesinlikle. O zaman önce en temel bilgilerle bir çerçeve çizelim, ne dersin? Ülkenin resmi adı Slovak Cumhuriyeti, başkenti Tuna kıyısındaki Bratislava. Ki Viyana'ya arabayla 1 saat falan mesafede, yani inanılmaz yakın. Nüfusu yaklaşık 5,4 milyon ve 2009'dan beri de euro kullanıyorlar. Yani artık kendi paraları yok, Avro bölgesinin bir parçasılar. Bu son söylediğin aslında çok kritik. Yani 1993'te bağımsızlığını kazanan bir ülke için 2004 gibi çok erken bir tarihte hem Avrupa Birliği'ne hem de NATO'ya üye olmak dev bir adım. Bu komünizmin çöküşünden sonra ne kadar kararlı ve hızlı bir şekilde yüzünü batıya döndüğünü gösteriyor bize. Hani bu sadece ekonomik ya da askeri bir tercih değil, aynı zamanda modern kimliklerini bu kurumlar üzerinden inşa etme kararı. Tamam, şimdi kaynaklardaki en karmaşık ama belki de en heyecanlı bölüme geldik. Tarih, önümde bir zaman tüneli gibi duruyor resmen. Bir yanda erken Slav devletleri var, sonra neredeyse 1000 yıl süren bir Macar hakimiyeti, ardından Çekoslovakya dönemi. Bu labirentte dinleyicimiz için bir yol bulalım. Nereden başlamak en doğrusu olur sence? Bence başlangıç noktası Slovak ulusal bilincinin temel taşı olarak görülen 9. yüzyıldaki Büyük Moravya İmparatorluğu olmalı. Bu Macarlar bölgeye gelmeden önce burada kurulmuş Slav kökenli güçlü bir devlet. Bugünkü Slovaklar ulusal köklerini ve kültürel miraslarını sık sık bu imparatorluğa dayandırırlar. Yani biz hep buradaydık demenin tarihsel kanıtı gibi bir şey bu onlar için. Anladım ama sonra hikaye tamamen değişiyor. 10. yüzyıldan itibaren topraklar Macaristan Krallığı'nın kontrolüne geçiyor ve bu durum tam 1000 yıl yani. Birinci Dünya Savaşı'na kadar sürüyor. 1000 yıl. İnanılmaz bir süre gerçekten. Bu Slovak kimliğinin sürekli olarak baskın bir Macar kültürü altında şekillendiği anlamına geliyor değil mi? Kesinlikle. Ve bu 1000 yıllık Macar dönemine dair kaynaklarda çok şaşırtıcı bir detay var. Osmanlı etkisi. Osmanlı mı? Slovakya'da? Evet, evet. Çoğumuzun aklına gelmez ama 17. yüzyılda bugünkü Slovakya'nın güneyinde Uyvar merkezli bir Osmanlı eyaleti kurulmuş, yaklaşık 25 yıl kadar sürmüş. Tabii ki bu tüm Slovakya'yı kapsayan bir hakimiyet değil, daha çok güney bölgelerle sınırlı ama ülkenin tarihi anlatısında genelde Macaristan'la olan ilişkiye odaklanılırken, güneydeki bu Osmanlı etkileşiminin neden sık sık göz ardı edildiğini de sorgulatıyor insana. Bu tarihi kimin, hangi perspektiften anlattığı ile ilgili çok ilginç bir detay bence. Gerçekten öyle. Bu detayı ben de ilk defa duyuyorum. Çok ilginç. 20. yüzyıla geldiğimizde ise olaylar adeta bir hız trenine biniyor. 1918'de Avusturya Macaristan çöküyor. Slovaklar Çeklerle birleşip Çekoslovakya'yı kuruyor. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın zoruyla ayrılıp kukla bir devlet oluyorlar. Savaş bitince tekrar birleşiyorlar. Ve 1948'de demir perde iniyor, ülke tamamen Sovyet yörüngesine giriyor. Ve o Sovyet döneminde bir kırılma anı var. 1968 Prag Baharı. Bu sadece siyasi bir olay değildi. Yani tankların Prag sokaklarında yürüdüğü, bir neslin umutlarının ezildiği bir andı. İşin ilginç yanı bu güler yüzlü sosyalizm hareketinin lideri Alexander Dubček'in bir Slovak olmasıydı. Aa, evet, doğru. Bu durum o hayal kırıklığının Slovaklar için ne kadar kişisel ve ne kadar derin olduğunu da gösteriyor aslında.
Kolektif hafızalarında çok canlı bir yara bu. Sonra takvimler 1989'u gösteriyor, duvar yıkılıyor ve Prag'da başlayan o kansız kadife devrimle komünist rejim sona eriyor. Ama asıl ilginç olan hemen ardından Slovakların ve Çeklerin ayrılma kararı alması. İşte o kadife boşanma olarak bilinen süreç bence modern Avrupa tarihinin en olağanüstü olaylarından biri. Gerçekten, özellikle o dönemde Yugoslavya'da olanları düşününce. Aynen öyle. Bir yanda kanlı iç savaşlar var, diğer yanda iki halk masaya oturup tek bir kurşun atmadan tamamen barışçıl bir şekilde yollarını ayırıyor. Bu inanılmaz bir siyasi olgunluk örneği. 1 Ocak 1993'te Slovakya bağımsız bir ülke olduğunda bu barışçıl mirasla yola çıktılar. Bu kadar çalkantılı bir tarih, ülkenin coğrafyasına da izler bırakmış olmalı. Kaynaklardaki o görkemli kale fotoğraflarına bakıyorum da sanki her tepede bir tane var gibi. Bu coğrafya ülkenin DNA'sını nasıl şekillendirmiş? Çok güzel bir bağlantı kurdun. O kaleler, özellikle de UNESCO Dünya Mirası listesindeki Spiş Kalesi gibi devasa yapılar, ülkenin 1000 yıl boyunca bir sınır ve savunma bölgesi olduğunun somut kanıtı. Ama coğrafya sadece savunmadan ibaret değil. Ülkenin neredeyse yarısını kaplayan Karpat Dağları ve onun en yüksek kısmı olan Tatra Dağları, Slovakya'nın adeta oyun alanı. Doğa yürüyüşü, kayak, tırmanış, her şey burada. Bir nevi milli kimliğin de parçası o zaman bu dağlar. Kesinlikle. Hatta Slovaklar için milli bir sembol olan Krivan Dağı da Tatralarda. Bu dağlar sadece bir turizm merkezi değil, kimliğin ta kendisi. Kültürden bahsetmişken, kaynaklar geleneksel halk müziği ve danslarının da bu kimlikte çok önemli bir yer tuttuğunu söylüyor. Bu folklorik gelenekleri hala canlı tutmaları etkileyici. Peki, komünizm çöküp 1993'te bağımsızlıklarını kazandıklarında ellerinde ne vardı? Bu kadar kısa sürede Tatra Kaplanı diye anılacak bir ekonomiyi sıfırdan nasıl inşa ettiler? Bu gerçekten de modern bir ekonomik mucize hikayesi ve bunun bir gizli sosu var. Bu dev otomotiv ve elektronik şirketlerini, hani Volkswagen, Kia, Peugeot, Samsung gibi markaları ülkeye çeken şey sadece ucuz iş gücü değildi. Kaynaklar özellikle 2000'lerin başında uygulanan %19'luk düz vergi, yani flat tax sistemine işaret ediyor. Tek oranlı vergi. Herkese ve her şirkete aynı oran. Evet, bu yabancı yatırımcılar için inanılmaz derecede çekici, basit ve öngörülebilir bir ortam yarattı. İşte bu vergi reformu Tatra Kaplanı lakabını ateşleyen kıvılcım oldu ve ülkeyi bir anda küresel bir üretim merkezine dönüştürdü. Rakamlarda bunu destekliyor anladığım kadarıyla. Kişi başına düşen milli gelirin 20.000 dolar civarında olması bölge standartlarına göre gayet iyi. Üstelik yaşam maliyetleri Batı Avrupa'ya göre hala daha uygun. Ama bu modelin bir bedeli olmalı değil mi? Yani kaynaklar bazı sorunlara da işaret ediyor gibi. Elbette, resmin tamamını görmek önemli. Bu model, ülkeyi yabancı yatırımlara aşırı derecede bağımlı hale getirdi. Bu bir risk. Ayrıca kaynakların da belirttiği gibi yolsuzluk hala bir sorun. Ve belki de en büyük tehlikelerden biri nitelikli iş gücü açığı. Genç ve eğitimli nüfusun daha iyi maaşlar için Batı Avrupa'ya gitmesi, ülkenin gelecekteki büyümesini tehdit eden bir faktör. Yani sadece bir üretim üssü olmaktan çıkıp inovasyon üreten bir ekonomiye dönüşmek zorundalar. Bu bir sonraki aşama. Ekonomiden topluma geçelim o zaman. Nüfusun %80'den fazlası Slovak ama yaklaşık %8,5'lik önemli bir Macar azınlık var. Bu da 1000 yıllık ortak tarihin bir mirası olsa gerek. Peki ya günümüzdeki toplumsal meseleler? Kaynaklarda gerçekten dikkatimi çeken bir konu oldu. Sanırım neden bahsettiğini biliyorum. Slovakya'nın Avrupa Birliği içinde resmi olarak ibadete açık bir camisi olmayan tek ülke olması. Evet, tam olarak o. Bu gerçekten de üzerinde durulması gereken çok katmanlı bir konu. Ülkede 5-10 bin civarında bir Müslüman nüfus olduğu tahmin ediliyor ama resmi bir cami inşa etme talepleri yıllardır siyasi engellere takılıyor.
Evet, bu noktada dinleyicimize bir hatırlatma yapalım. Biz burada taraf tutmuyoruz. Sadece senin bize sunduğun kaynaklarda yer alan bu ilginç bilgileri, bu verileri aktarıyoruz. Bu detay ülkedeki dini azınlıklar, ulusal kimlik ve entegrasyon politikaları hakkında ne kadar karmaşık bir tartışma olduğunu gösteriyor. Kesinlikle. Ve bu durumu daha da netleştiren bir başka örnek daha var kaynaklarda. Suriye İç Savaşı sırasındaki Slovak hükümetinin mülteci politikası. O dönemde sadece 200 Hristiyan sığınmacının kabul edileceği, Müslüman sığınmacılarınsa ülkede cami olmadığı için entegrasyon sorunu yaşayabilecekleri gerekçesiyle kabul edilmeyeceği açıklanmış. Vay canına. Yani entegrasyon için bir cami lazım ama cami olmadığı için entegre olamazsınız gibi bir döngüden bahsediyoruz aslında. Tam olarak bu. Bir tür kilitlenmiş durum. Bu, ülkedeki bazı siyasi ve toplumsal dinamikleri anlamak için çok çarpıcı bir örnek. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Macar hakimiyetinden, Çekoslovakya deneyiminden ve Sovyet gölgesinden çıkıp kendi bağımsız yolunu çizen modern sanayileşmiş bir AB üyesi. Ama aynı zamanda kimliğini tanımlamaya ve modern dünyanın getirdiği zorluklarla yüzleşmeye de devam eden bir ülke. Kesinlikle. Slovakya, Sovyet sonrası bir ülkenin batıya ne kadar başarılı bir şekilde entegre olabileceğinin ders kitabı gibi bir örneği. Ekonomik dönüşümü, siyasi istikrarı yakalaması, bunlar takdire şayan. Ancak aynı zamanda yeni bir ulusal kimlik inşa etmenin, tarihi azınlıklarla ilişkileri yönetmenin ve çok kültürellik gibi meselelerle başa çıkmanın ne kadar devam eden ve karmaşık bir süreç olduğunu da bize tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Bu harika analiz için çok teşekkürler. Ve sana sevgili dinleyicimiz, bu sohbetin sonunda üzerinde düşünmen için bir soru bırakmak istiyoruz. Kaynaklar Slovakya'nın özellikle otomotiv sektöründeki etkileyici ekonomik dönüşümünü vurguluyor. Ama aynı zamanda yabancı yatırımları olan bu güçlü bağımlılığa ve nitelikli iş gücü açığına da işaret ediyor. O halde senin için soru şu: Slovakya gibi daha küçük bir ülke, gelecekte sadece küresel devler için bir üretim üssü olmanın ötesine geçip, kendi markalarını yaratan, gerçekten kendine yeten ve yenilikçi bir ekonomiyi nasıl inşa edebilir?